Penaos eo bet kemeret foto an egorlest chom c'hwer war al loar. Pradet eo al leurier sinad vartukuz al loar evit kemer standilionou a kas an eo d'an douar. Diseñvel eo daou du al loar, a biskoaz n'eo bet kemeret a diel fenet d'anvez deuet eus an tusse c'hoaz. Ur foto eus al leurier a oa bet kemeret un tamm goude ma oa pradet war leur al loar. Met dreman e oa den bet eno, penaos e oa bet kemeret. Kemeret e oa bet gant ur rover deuet al loar gant an egorlest. Gelout a reom gwelout rodou e traoù ar skeudenn a zeo. Met ar pezh a zo everk eo kentañ implij an naouegez artificiel, rak ar rover en doa dibabet e unan al lec'h men doa kemeret ar foto hag an doare den ober. Hag implij an naouegez artificiel a vo dra a chenchou an doare d'ar gerzou d'ar bedou pell, drestol pa vo diez a c'henti gant an douar pe pa gemero re a amzer. Gelout a raio a robochou ober dibabou war ar prim, en emo ober ouz a lec'hioù hag an degouezhioù, ha kemer en truduou hag ar c'hell o reiñ deomp da c'houzoù diror divor ben an olvet.